بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. مذهب الجهمية في يد الله عز وجل. АллахӀан куьйга хьокъехь жахӀмий мазхӀаб. ЖахӀмий мазхӀабо хӀун боху АллахӀан куьйга хьокъехь, Ӏазза ва Джалла? 10-гӀа байт тӀекхеччийра вай. Байташ гулйинчу Абу-Бакара боху 10-гӀа байтехь: وقد ينكر الجهمي أيضا. ЖахӀмаша иштта инкарло ян хьуна يمينه, АллахӀан аьтту куьг хиларна. وكلتا يديه بالفواضل تنفح. Цуьнан шиъ а куьг беркаташ дӀалуш ду, диканаш дӀалуш ду, комаьршонаш дӀалуш ду. الشرح. Цуьнан шархь доьшур ду вай. الجهمي. ЖахӀми мила ву? Вовзийта волла и, жахӀми мила ву? هو الذي يكون على مذهب الجهم بن صفوان. ЖахӀм ибн Сафванан мазхӀабехь верг ву иза. ЖахӀм ибн Сафванан мазхӀабехь верг ву иза. الذي أخذ مذهبه, шен мазхӀаб схьаэцна волу, яъни ЖахӀм ибн Сафван ву кхо вуьйцург, цундела цо шен мазхӀаб схьаэцна عن الجعد بن درهم, ЖаӀд ибн ДирхӀамера. وقول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочун дешнаш: وقد ينكر الجهمي, жахӀмий некъа тӀехь волчо инкарло йо хьуна аьлла долу, яъни, вуьшта аьлча, أتباع الجهم, жахӀман тӀаьхьахӀиттинчара, ينكرون الأسماء والصفات, Делан цӀерашна а, куцашна а инкарло йо хьуна. АллахӀан цӀераш, сифаташ къобал ца до хьуна. وهذا من مذهبه الخبيث. И ду и, цуьнан боьха мазхӀаб. وإلا, вуьшта-м, فله مذهب قبيح, цуьнан боьха мазхӀаб ду, في عدة مسائل, кхин а дуккхачу хаттаршкахь а, кхин а дуккха а масаилшкахь боьха мазхӀаб ду цуьнан. ومنها, цуьнан оцу боьхачу мазхӀабах ду хьуна إنكار الأسماء والصفات, Делан цӀерашна а, Делан сифаташна а инкарло яр. وقوله, байтахочо элира, وقد аьлла, шен байташ дӀайолочу хенахь, وقد ينكر الجهمي аьлла, байтан юьххьехь قد далийра цо, قد. هذه للتحقيق, и قد маьӀна тӀечӀагӀдарна ду хьуна. МаьӀна тӀечӀагӀдарна хилча, хӀун хуьлу цуьнан маьӀна? وقد ينكر الجهمي, жахӀми инкарло еш ву хьуна аьлла, цхьа а шеко йоцуш и хилар тӀечӀагӀдеш хуьлу. مثل قد قامت الصلاة, ламаз дӀадоьхкуш ду аларе терра. ХӀунда аьлча вай къамат дечу хенахь قد قامت الصلاة олу, ламаз дӀадоьхкуш ду шуна олий. И билггала доьхкуш дуй хаийтархьама. Шеко йоцуш и ламаз дӀадоьхкуш дуй хаийтархьама олуш ду иза. Оцу хьалха а далийна قد. ومنه قوله تعالى, оцу маьӀнехь ду хьуна сийлахь везачу АллахӀан къамел: لقد سمع الله, АллахӀана хезна хьуна. Шеко йоцуш цунна хезна ду хьуна бохург ду иза. قول الذين قالوا إن الله فقير. АллахӀ къе ву аьлла, аьллачеран къамел. АллахӀана хезна хьуна, АллахӀ къе ву аьлла, аьллачеран къамел. ونحن أغنياء, тхо къе дац, хьоле ду. سنكتب ما قالوا, оха дӀаяздийр ду цара аьлларг. قد تأتي للتحقيق, и قد маьӀна тӀечӀагӀдарна лела. وهو المراد هنا, кху байтехь лууш дерг изза маьӀна ду цунах. وقد ينكر الجهمي, жахӀми инкарло еш ву хьуна аьлла. Оцу хьалха деана долчу къадди маьӀна тахькъикъан ду. وتأتي للتقليل, цкъа-цкъа оцу къадди маьӀна хӀума кӀезиг дарна а, жима дарна а догӀу. وتأتي للتقليل, цкъа-цкъа цуьнан маьӀна хӀума кӀезиг дарна а, жима дарна а догӀу. مثل, масала, قد يجود البخيل, цкъа-цкъа бӀаьрмециг стаг волу комаьрша. Яъни бӀаьрмециг стаг комаьрша наггахь бен ца волу. БӀаьрмециг даимна шен хӀума сецош стаг ву, цуьнан комаьрша хилар наггахь бен дац. Цундела боху цо: قد يجود البخيل, цкъа-цкъа бӀаьрмециг стаг волу комаьрша. هذه للتقليل, иза и кӀеззиг хуьлуш хилар гайтарна ду, наггахь бен хуьлуш ца хилар гайтарна ду. وهي هنا, амма И قد оцу байташкахь ليست للتقليل, кӀезиг дарна а, жима дарна а лелош дац. إنما هي للتحقيق, оцу байтехь маьӀна тӀе чӀагӀдарна, и иштта хилар билгалдарна лелош ду. كما في قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан дешнашкахь ма-аллара: قد يعلم الله المعوقين. АллахӀана хаьа шуна юккъера нах гӀазотах юхабетташ берш муьлш бу. قد يعلم الله, АллахӀана хаьаш ду, шеко а йоцуш, المعوقين, шуна юккъера нах гӀазотах юхабетташ берш муьлш бу. هذه للتحقيق, оцу аятехь а и قد маьӀна тӀе чӀагӀдарна ду. قوله أيضا элира цо оцу байташкахь. Жахьмаша أيضا иштта инкарло йо хьуна аьлла. Иштта хӀунда элира цо? أي, вуьшта аьлча, كما أنكر رؤية الله عز وجل. Къематдийнахь муъминахана АллахӀ гург хиларна инкарло яре терра, فإنه أيضا, иза иштта ينكر, инкарло еш ву хьуна, إثبات اليدين لله عز وجل, АллахӀан ши куьг хилар къобалдарна. АллахӀан ши куьг хилар тӀелацарна, къобалдарна инкарло еш ву хьуна иза. Хьалха дӀаяхана йолу байташкахь билгал муха даьккхира цо? Оцу Жахьмаша къематдийнахь АллахӀ гур волуш вац аьлла, аьлла хилар. Къематдийнахь муъминахана АллахӀ гур вац аьлла, церан мазхӀаб хиларе тайпана, أيضا, цу тайпана инкарло еш бу уьш АллахӀан шина куьйгана. والله جل وعلا, сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀан, له صفات ذاتية, зати сифаташ ду. Оцу АллахӀан зати сифаташ ду. Сифат шина декъе декъалуш ду. Сифат зати ду, сифат фиӀли ду. Сифат затия муьлхачех олуш ду? АллахӀах цкъа а цкъа дӀакъаьсташ доцуш долчарех олуш ду. Масала, дийна хилар, юьхь, куьг, хезаш хилар, гуш хилар, ницкъ кхочуш хилар, цуьнгахь паччахьалла хилар. Сифат фиӀлия муьлхарш ду? АллахӀ шен лаам хилча хуьлуьйтуш долчарех олуш ду. Ӏарш тӀе дӀанисвалар, хӀокху дуьненан стигалан тӀе буьйсан кхоалгӀа дакъа дисча охьавоссар, реза хилар, цхьа хӀума цунна дезар, цхьа хӀума ца дезар, цунах вайна билгал долу. والله جل وعلا له صفات ذاتية. АллахӀан зати сифаташ хилар. Зати сифаташ, яъни التي لا تنفك عن الله. АллахӀах дӀакъаьсташ доцурш ду. مثل, масала, اليدين, ши куьг, والوجه, юьхь, والقدمين, ши ког, والأصابع, пӀелгаш. وله صفات فعلية, АллахӀан иштта фиӀли сифаташ ду, ша дагардо хӀокхо. مثل النزول, дуьненан стигалан тӀе охьавоссар, والاستواء, Ӏаршахь дӀатарвалар, والكلام, и къамел деш хилар, والخلق, цо хӀума кхуллуш хилар. فكل ما جاء الدليل, далилехь мел хьахийнарг, далилехь мел деанарг, بإثباته لله, и АллахӀан хилар тӀечӀагӀдеш, من صفات الذات, цуьнан зати сифаташха, فإننا نثبته لله عز وجل, вай а уьш хилар тӀечӀагӀдо АллахӀан. فكل ما جاء الدليل بإثباته لله من صفات الذات, АллахӀан зати сифаташха далилехь билгал мел даьккхина долу сифат, فإننا نثبته لله عز وجل. Вай а тӀечӀагӀдо уьш, вай а къобалдо уьш АллахӀан хилар. خلافا, нисса дуьхьал, нисса бӀостане, للمعطلة, уьш къобал ца деш болчарна. خلافا للمعطلة. МуӀаттилаш муьлш бу? АллахӀан сифаташ къобал ца деш берш. Вай Къуръан чохь, суннат чохь АллахӀан ду аьлла билгалдаьхна долу сифаташ хилар къобалдо. خلافا للمعطلة, амма муӀаттилаш къобал ца до и. خلافا للمعطلة. Вай мазхӀаб оцу тӀехь муӀаттили мазхӀабан нисса дуьхьал ду. МуӀаттилаш муьлш бу? الذين ينفون, дацаре деш берш бу, тӀе ца оьцуш берш бу, къобал ца деш берш бу, أسماء الله وصفاته, АллахӀан цӀераш а, цуьнан куцаш а. وعلى رأسهم الجهمية, оцу муӀаттили коьртехь жахӀмаш бу. وعلى رأسهم الجهمية бохург, и АллахӀан сифаташ къобал ца деш болчеран коьртехь жахӀмаш бу. Яъни, и къобал ца деш болчарех уггар чӀогӀа и къобал ца деш берш жахӀмаш бу бохург ду. Вай къобалдо АллахӀа шен ду аьлла долу куцаш, цӀераш, цуьнан элчано АллахӀан ду аьлла долу цӀераш, куцаш. وخلافا للممثلة. Лакхахь элира цо, вай Делан асмааш, сифаташ тӀеоьцу, къобалдо аьлла. خلافا للمعطلة. Уьш къобал ца деш болчарна дуьхьал аьлла. Цхьаболчара уьш къобал ца до, уьш гӀалат бевлла бу. وخلافا للممثلة, иштта и Делан сифаташ кхечеран сифатех тардеш болчарна бӀостане къобалдеш ду вай уьш. Мумассилаш муьлш бу? الذين يغلون, доза дохош берш бу, дозанал гена бевлларш бу, في الإثبات, и Делан сифаташ къобалдарехь. Ши агӀо билгалъяьккхина вай. МуӀаттилаш бу, уьш АллахӀан асмааш, сифаташ къобал ца деш берш бу. Хилафан ду, ахьлу суннати вал джамаӀати мазхӀаб дуй, царна хилаф ду, царна хилп ду, яъни церан мазхӀабца догӀуш дац ахьлу суннати вал джамаӀати мазхӀаб. ШолгӀа агӀо мумассилаш багара би цо, бийци цо. Мумассилшна а хилп ду ахьлу суннати вал джамаӀати мазхӀаб. ХӀунда мумассилш, الذين يغلون, дозанал гена буьйлуш берш бу, في الإثبات, и Делан сифаташ исбат дарехь. حتى يشبهوا, тардарна тӀе а буьйлуш, صفات الله, АллахӀан сифаташ, بصفات خلقه, цуьнан халкъан сифаташха. فهم على طرفي نقيض, дуьхь-дуьхьала ши йист ю и шиъ, яъни муӀаттилаш, мумассилаш дуьхь-дуьхьала ши йист ю. МуӀаттилаш къобал ца до Делан сифаташ, церан коьртехь жахӀмаш бу. Ткъа мумассилша къобал до, амма Дала кхоьллина долчу хӀуманийн сифаташха тардо Делан сифаташ. فهؤلاء غلوا, дуьххьарлернаш гена бевлла, في التنزيه, АллахӀ там боцчу хӀуманах цӀанван гӀертарна тӀехь. حتى نفوا, дацаре деш тӀе а бовлуш, أسماء الله وصفاته, АллахӀан цӀераш а, цуьнан сифаташ а. وهؤلاء, ткъа шолгӀанаш мумассилаш бу-кх уьш, غلوا في الإثبات, и сифаташ тӀеэцарехь, къобалдарехь гена бевлла, حتى شبهوا الله بخلقه, АллахӀ ша кхоьллина долчу хӀуманах тарвеш тӀе а бовлуш. وأهل السنة والجماعة, ткъа ахьлу сунна вал джамаӀатехь берш, وسط بين الفريقين, оцу шина а тобанна юккъехь бу. فيثبتون لله, ткъа цара, яъни ахьлу сунна вал джамаӀато, къобалдо АллахӀан, ما أثبته لنفسه, цо шен хилар билгалдинарг, من صفات الذات, затийн сифаташха а, وصفات الأفعال, фиӀлийн сифаташха а. Ахьлу суннато вал джамаӀато къобалдо, خلافا للمعطلة, муӀаттилаш къобал ца до. إثباتا, ахьлу суннато вал джамаӀато АллахӀан цӀераш, сифаташ къобалдо, بلا تمثيل, цхьанне чех тар ца деш. خلافا للمشبهة, ткъа Делан сифаташ кхечарех тардеш берш буй, цара а уьш къобал ца до, ахьлу сунна вал джамаӀато санна. Цара а уьш къобал ца до, ахьлу суннато вал джамаӀато санна. Значит, ахьлу суннато вал джамаӀато АллахӀан асма, сифаташ къобалдо, بلا تمثيل, цхьанне чех тера а дац аьлла, мукӀарло деш. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа а хӀума дац. وهو السميع البصير, иза хезаш ву, гуш ву. فقوله, сийлахь везачу АллахӀан хӀара къамел, ليس كمثله شيء, цунах тера хӀумма дац аьлла долу, هذا رد, иза жоп ду, харц хилар гучубахар ду, على الممثلة, Делан куцаш кхечеран куцашха тардеш берш. ХӀунда аьлча ليس كمثله شيء ма боху, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. هذا رد, цо гучубоху, цо харц хилар гучудоккху, على الممثلة, Делан куцаш кхечеран куцашха тардеш берш. وقوله, оцу аятехь юха элира цо: وهو السميع البصير, иза хезаш ву, гуш ву. هذا رد, цо оцу къамело Делан, оцу дешнаша, هذا رد, харц хилар гучудоккху, على المعطلة, Делан куцаш дацаре деш берш, Делан куцаш къобал ца деш берш. ХӀунда аьлча хезаш ву, гуш ву аьлла ши сифат ма делла цо оцу аятехь АллахӀа шена. Цунах тера хӀумма а дац, хезаш ву, гуш ву. هذا رد, цо харц хилар гучудоккху, على المعطلة, Делан куцаш дацаре деш берш. هذا مذهب أهل السنة والجماعة. Ткъа и дийцинарг ахьлу сунна вал джамаӀатан мазхӀаб ду. والله جل وعلا له صفات ذاتية. Сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀан затийн сифаташ ду, وله صفات فعلية. Цуьнан фиӀлийн сифаташ ду. كالاستواء, Ӏаршахь хилар, والنزول, дуьненан стигалан тӀе охьавуссуш хилар, والخلق, шена луъург цо кхуллуш хилар, والرزق, рицкъ луш хилар, والكلام, и къамел деш хилар, كل ذلك, и дагардина дерриг, من صفات أفعاله سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀан фиӀлий сифатех ду. ومن صفاته الذاتية, АллахӀан затий сифатех ду хьуна اليدان, ши куьг. وقد جاء إثباتهما, и шиъ хилар тӀечӀагӀдар деана хьуна, في كلام الله عز وجل, АллахӀан къамелехь а, وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан суннатехь а. كقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: والسماوات, стигланаш, مطويات, тӀаьхьарчийна хир ю, بيمينه, цуьнан аьтту куьйгахь. والسماوات مطويات بيمينه, стигланаш цуьнан аьтту куьйгахь дӀахьарчийна хир ю къематдийнахь, хиндерг ду и. وقوله تعالى, иштта сийлахь везачу АллахӀан къамел ду, ши куьг хилар билгалдоккхуш. قال, Дала аьлла: يا إبليس, хӀай иблис, ما منعك أن تسجد, сужда хӀунда ца дира ахь, لما خلقت بيدي, сайн шина куьйга ас кхоьллина долчу хӀуманна. Яъни, вуьшта аьлча, Адама, Ӏалайхиссалам, Адам ву цигахь вуьйцуш верг, Дала кхоьллина. وفي الحديث, пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, деана куьг хьахдар: يد الله ملأى, АллахӀан куьг дуьззина ду. سحاء الليل والنهار, дийнахь а, буса а комаьрша хӀума дӀалуш ду. وغير ذلك من الأحاديث الصحيحة, уьш доцуш кхин а сахьихь хьадисаш ду, التي فيها إثبات اليدين, ши куьг хилар тӀечӀагӀдеш долу. واليد لله عز وجل, АллахӀан куьг бохург, على معناهما المعروف في اللغة, маттехь гӀарадаьлла девзаш долу маьӀнехь ду. فهما يدان حقيقيتان, и шиъ баккъала а долу ши куьг ду. И шиъ баккъала а долу ши куьг ду. لكن ليستا, амма и шиъ дац, كيدي المخلوقين, Дала кхоьллина долчу хӀумашха цхьана а хӀуман куьйгех тера дац уьш. بل هما يدان, ма-дарра аьлчи, и шиъ ши куьг ду, تليقان, там болуш долу, بجلال الله, АллахӀан сийлаллица а, وعظمته, цуьнан воккхаллица а. لا يعلم كيفيتهما, и шиъ муха ду хууш дац, إلا الله جل وعلا, АллахӀ воцчунна. فنحن نثبتهما, ткъа вайна тӀехь дерг и шиъ хилар къобалдар ду, على معناهما الحقيقي, цаьршинна хьакъикъи долчу маьӀнехь. وننفي عنهما, иштта оцу шина куьйга хьокъехь дацаре дар тӀехь ду вайна, التمثيل, и шиъ кхечаьрчех тардар, والتشبيه, иза а ду иза, кхечех и шиъ тардар боху маьӀнехь дош. Яъни вайна тӀехь ду и шиъ хьакъикъи ши куьг хилар къобалдар, и шиъ цхьаннечех тера ца хилар тӀеэцар, къобалдар. فلا يشبهان, ткъа и шиъ тера дац, يدي المخلوق, Дала кхоьллина долчу хӀуман шина куьйгах. هذا هو مذهب أهل السنة والجماعة. Иза ахӀлус-суннати вал-жамаӀатан мазхӀаб ду. تمشيا, цу тӀехь уьш тӀаьхьабозуш бу, على كتاب الله, АллахӀан китабна а, وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан суннатана а. شأنهم في ذلك, оцу хьокъехь церан Ӏакъидат, شأنهم في بقية الأسماء والصفات لله عز وجل, АллахӀан кхидолу асмаашкахь а, сифаташкахь а долу Ӏакъидат ду. أما أهل التعطيل, ва амма къобал ца деш болчарех дерг вай дийцича, ахӀлут-таӀтӀил муьлш бу? الذين ينفون اليدين عن الله جل وعلا. АллахӀе ши куьг хилар дацаре деш берш бу. АллахӀе ши куьг хилар къобал ца деш берш бу. كما ينفون عنه, цара иштта къобал ца до, иштта дацаре до цара, سائر الصفات, АллахӀан кхидолу сифаташ а. فإنهم يؤولون اليد, цара и куьг бохург кхетадо, туьду, بمعنى القدرة, ницкъ бохучу маьӀнехь ду иза олий, أو بمعنى النعمة, я ниӀмат бохучу маьӀнехь ду иза олий. يؤولونها, цара и туьду, بمعنى القدرة, ницкъ кхачар маьӀна ду олий. فيقولون, ткъа оцу тӀе доьгӀча, цара олу: معنى لما خلقت بيدي, сайн шина куьйга ас кхоьллинчунна сужда ахь хӀунда ца дира аьллачу аятан цара тафсир до: أي بقدرتي, сайн ницкъаца ас кхоьллина долчу хӀуманна ахь сужда хӀунда ца дира бохург ду иза олий. فيقال لهم, тӀаккха цаьрга ала догӀу: الله جل وعلا ذكر اليدين, АллахӀа хьахийнарг ши куьг ма ду, بلفظ التثنية, шин терахьехь, яъни двойственный числохь. فهل الله جل وعلا له قدرتان؟ ТӀаккха АллахӀан ши ницкъ хуьлу, أو قدرة واحدة, я цхьа ницкъ хуьлу? АллахӀа хьахийнарг ши куьг ма ду. Аша куьг бохург ницкъ бохучу маьӀне деш далахь, мусанна тасният маьӀна даккха деза аша боху. Аша хьадийцарехь, فهل الله جل وعلا له قدرتان, АллахӀ шен ши ницкъ болуш хуьлу, أو قدرة واحدة, я цхьа ницкъ болуш хуьлу? فلا يوجد إلا جواب واحد, оцу хаттарна цхьаъ бен жоп дац хьуна. هو иза, أن الله له قدرة واحدة, АллахӀан ницкъ цхьаъ хилар ду. АллахӀан цхьа ницкъ хилар ду. ولا يصح أن يقال, аьлча нийса лорур дац, له قدرتان, цуьнан шиъ ницкъ бу аьлла. وفي قوله, АллахӀан дешах лаьцна, لما خلقت بيدي, сайн шина куьйга айса кхоьллина долчу хӀуманна аьлла долу. هل يقال, ала йиш юй ткъа, معناه, цуьнан маьӀна, بقدرتي, сайн шина ницкъаца кхоьллина ас хьо аьлла? لا أحد يقول هذا, и аьлларг ван а вац. Иза цхьаммо аьлла а дац. وأما تأويلها بالنعمة, ниӀмат бохург ду аьлла цунна таъвил дича, فكأن تقول, ахь аларе тера ду-кх и: لك يد عندي، لك يد عندي, хьуна цхьа ниӀмат ду соьгахь. Ай, вуьшта аьлчи, لك نعمة عندي, хьуна цхьа ниӀмат ду соьгахь. فإذا قال قائلهم, царна юккъера олучо аьлча, معنى لما خلقت بيدي, сайн шина куьйга ас кхоьллина долчу хӀуманна бохург, بنعمتي, сайн шина ниӀматца ас кхоьллина долу хӀума ду бохург ду аьлла цхьамма аьлчи, يقال له, цуьнга ала деза: هل الله جل وعلا له إلا نعمتان فحسب؟ Ткъа АллахӀан шиъ бен дац тӀаккха ниӀмат? Цуьнга ала деза: АллахӀан шиъ бен дац тӀаккха ниӀмат? أم أن جميع النعم منه سبحانه وتعالى؟ Я массо а ниӀматаш сийлахь везачу цуьнгара ду? ثم أيضا, оцу дийцинчунна тӀе, оцу тӀе тевжича-м, لا فرق, башхалла ца хуьлу, بين آدم وغيره, Адамний а, кхечунний а юккъехь. Маца ца хуьлу башхалла? إذا فسرت اليد بالقدرة, оцу яд бохучунна ницкъ боху тафсир дича, Адамний а, кхечунний а юкъахь башхалла ца хуьлу, إذا فسرت اليد بالقدرة, яд бохучунна ницкъ боху маьӀна дича, тафсир дича. فإن الله خلق جميع الخلق, ткъа АллахӀа мел кхоьллина долу хӀума а ма дуй, بقدرته, шен ницкъаца кхоьллина. فلا مزية لآدم, тӀаккха-м Адамийн цхьа а башхалла а ца хуьлу, على غيره من البشر, кхидолу адамашца. والله جل وعلا, ткъа АллахӀа-м, ميزه, къаст ма вина и кхиболчарех, بقوله, шен къамелехь, لما خلقت بيدي, сайн шина куьйга ас кхоьллина долчу хӀуманна аьлла. فهذا وجه الرد على هؤلاء, уьш гучубохуш, уьш харц хилар билгалдоккхуш болу некъ бу хьуна иза. وأما الممثلة, ткъа Делан сифаташ, Дала кхоьллина долчу хӀуманийн сифатех тардеш болчарех дерг дийцича, فيرد عليهم, царна жоп ло, уьш гучубогӀу, القرآن, ша Къуръано, بقول الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамелехь: ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа а хӀума дац. وقوله, иштта уьш гучубогӀу, царна жоп ло сийлахь везачу АллахӀа хӀокху шен къамелехь: ولم يكن له كفوا أحد, цуьнца нисвала хилла а вац цхьа а. وقوله, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнашкахь жоп ду царна: هل تعلم له سميا, цунах терниг я цуьнан санна цӀе ерг цхьа а хаьий хьуна? وقوله, уьш санна сийлахь везачу АллахӀан хӀара къамел ду: فلا تجعلوا لله أندادا, АллахӀаца накъостий ма нисбе, وأنتم تعلمون, шайна хууш хилча, цуьнца накъостий боций. والند, оцу аятехь элира цо: فلا تجعلوا لله أندادا, АллахӀах андадаш ма бетта, АллахӀаца андадаш ма нисбе. والند, ткъа и нинд, и андадаш, هو الشبيه والمثيل, иза цунах тарвинарг ву. فنهى, оцу аятехь дихки, أن نجعل لله أشباها وأمثالا, АллахӀах кхиниш тарбар, من خلقه, цуьнан халкъах, سبحانه وتعالى. فالله ليس كمثله شيء, хӀунда аьлча АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. فهذا هو مذهب الجهمية في مسألة اليدين لله عز وجل. АллахӀан ши куьг ду бохучу хьокъехь жахӀмашийн мазхӀаб ду вай дийцинарг. وهذا الرد عليهم, ткъа лакхахь вай дийцинарг царна жоп ду, فيما تأولوه, цара дина долчу таъвилехь. ومذهب الممثلة والمشبهة أيضا, иштта вай дийцира мумассилший, мушаббихӀший мазхӀаб, والرد عليهم, иштта царна жоп делира, من كلام الله سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамел яра. والله جل وعلا يقول, АллахӀа боху: والسماوات مطويات بيمينه, стигланаш цуьнан аьтту куьйгахь дӀахьарчийна хир ю къематдийнахь. وجاء لفظ اليمين والشمال في الحديث. Хьадисехь деана ду, АллахӀан аьтту а, аьрру а куьг ду аьлла деана ду. ثم قال, цул тӀаьхьа аьлла-кх элчано, عليه الصلاة والسلام: وكلتا يديه, цуьнан и шиъ а куьг, يمين, аьтту куьг ду хьуна. وكلتا يديه يمين, цуьнан шиъ а куьг аьтту ду хьуна. فهي شمال, цунах аьрру олу, بمعنى اليمين, амма ямин аьтту куьг бохучу маьӀнехь ду хьуна и шимал. وذلك تنزيها, иза цӀандар ду, ليده عز وجل, АллахӀан куьг, من التنقص, там боцчух. لأنه إذا سمع السامع, хӀунда аьлча ладугӀуш волчунна хезча, إثبات الشمال لله, АллахӀан аьрру куьг ду аьлла, فربما يقع في نفسه, цуьнан дагада мега, أنها مثل شمال المخلوق, Дала кхоьллина долчу хӀуманийн, адамийн аьрру куьг санна хир ду-кх иза аьлла. Дагада мега цунна. لأن يد المخلوق الشمال, хӀунда аьлча Дала кхоьллина долчу адамийн аьрру куьг, ليست مثل اليمين, аьтту куьг санна ма даций, بل أنقص, аьррониг аьтточул эшна ду. والشمال كما هو معلوم, цул сов и аьрру куьг вайна хууш ма-хиллара лелош ду, لإزالة الأذى, нажас дӀаяккха а, والتنظيف, хӀума цӀанъян а. وأما اليمين, ткъа аьтту куьйгах дерг аьлча, فهي لما يستطاب, иза там болуш долу гӀуллакхашкахь лелош ду. والأخذ, хӀума хьаоьцуш лелош ду, والإعطاء, хӀума дӀалуш лелош ду, والأكل والشرب, хӀума юуш, молуш лелош ду, وغير ذلك, иштта доцуш кхидолу дикачу гӀуллакхашкахь лелош ду. فإذا سمع السامع, ладугӀуш волчунна хезча, إثبات الشمال لله, АллахӀан аьрру куьг ду аьлла, ربما يقع في نفسه, цунна дагада мега, أنها أنقص, иза лахара ду-кх хьуна, эшна ду-кх хьуна аьлла, من اليمين, аьттучу куьйгал, كما في المخلوق, Дала кхоьллина долчу адамашийн аьрру куьг ма-хиллара, аьттучул эшна. فالنبي, цундела пайхамара, صلى الله عليه وسلم, نفى هذا التوهم, и хӀума хетадала тарлуш йолу агӀо пайхамара дӀаяьккхина. وقال, цо аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم: وكلتا يديه يمين, цуьнан шиъ а куьг аьтто ду. قول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: وكلتا يديه аьлла. Ай, вуьшта аьлча, يدي الله جل وعلا, сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀан ши куьг ду цигахь цо дуьйцург. بالفواضل, АллахӀан ши куьг диканаш, беркаташ бохург ду فواضل. Ай, вуьшта аьлча, بالعطاء, совгӀаташ, والنعم, ниӀматаш, تنفح, дӀалуш ду. وكلتا يديه, АллахӀан ши куьг, بالفواضل, диканаш, беркаташ, تنفح, дӀалуш ду. يعني, вуьшта аьлча, تنفح бохург, تعطي الخلق, халкъана дӀалуш ду цуьнан ши куьг. وتمدهم, царна и ниӀматаш, и диканаш, и беркаташ латтош ду цуьнан ши куьг бохург ду. وفي الحديث, пайхамаран хьадисехь ду, عليه الصلاة والسلام, билгалдаьккхина: يده ملأى, цуьнан куьг дуьзина ду, سحاء الليل والنهار, дийнахь, буса комаьрша хӀума дӀалуш ду. ألم تروا, шуна ца гина, ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш кхоьллинчу хенахь дуьйна цо и ниӀматаш мел дӀадаларх, فإنه لم يغض, кӀезиг делла ца хилар, лагӀделла ца хилар, ما في يمينه, цуьнан аьтту куьйгахь дерг. فهو جل وعلا يعطي العطاء, АллахӀ даларш луш ву, الذي لا حد له, доза а доцуш, ولا نهاية, чаккхе а йоцуш долу. يعطيه, цо и дӀало, بيمينه الكريمة, шен комаьршачу куьйгаца, لعباده, шен лайшна. هذا معنى قوله, и ду хьуна байтахочун дешнашийн маьӀна, وكلتا يديه بالفواضل, цуьнан шиъ а куьг диканаш, بالعطايا, совгӀаташ, والأفضال, дикаллаш, من الله, АллахӀера, قوله, цо элира, تنفح, дӀалуш ду аьлла. يعني, вуьшта аьлча, مستمرة في العطاء, хаддаза луш лаьтташ ду хьуна. АллахӀан ши куьг, и диканаш, комаьршонаш, مستمرة في العطاء, хаддаза дӀалуш лаьтташ ду хьуна. الذي لا ينقطع من الله سبحانه وتعالى, сийлахь волчу АллахӀера хедаш доцуш, и далар соцуш доцуш. واليهود, ткъа и жуьгтий, قبحهم الله, Дала эрча бохийла уьш, لما وصفوا الله جل وعلا بالبخل, АллахӀ вуй, иза бӀаьрмециг ву ала гӀерташ шаьш и вуьйцучу хенахь, وقالوا, цара элира, يد الله مغلولة, АллахӀан куьг буржалшкахь ду, дихкина ду. Яъни бӀаьрмециг ву бохург ду и хӀума дӀалуш воцуш, субхьанаху ва таӀала. فقال الله سبحانه وتعالى, тӀаккха сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: غلت أيديهم. Церан куьйгаш ду и буржалшкахь дерш. Церан куьйгаш ду уьш дихкина дерш. ولعنوا, неӀалт ду царна, بما قالوا, цара аьлларг бахьанехь. بل يداه مبسوطتان, цуьнан ши куьг муххал а дӀадаржийна ду, луш, комаьрша луш дӀакховдийна ду. Вай хьуна, цара муфрад далийра يد الله аьлла. АллахӀ цхьаъ доцуш шиъ хилар тӀечӀагӀдеш, بل يداه مبسوطتان, шен ши куьг муххал дӀадаржийна ду, дӀалуш ду, комаьрша ду аьлла. Шиъ хилар гучудаьккхи, дихкина а доцуш комаьрша хилар билгалдаьккхи. Яъни вуьшта аьлчи, مبسوطتان бохуш долчун маьӀна بالجود, комаьрша а ду, والعطاء, луш ду, والكرم, дика а ду, боху маьӀна ду. Ши куьг дихкина дац, дӀадаржийна ду бохучун. Ши куьг дихкина дац, дӀадаржийна ду бохучун маьӀна комаьрша ду, луш ду, тӀаккха дика ду, шен лайшна мел оьшург латточуьра соцуш дац боху маьӀна ду. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.